ang kasama ba si Dulay masuk nang gitar tamnay tamli furug ganay gitar tamnay So hello guys, jotonon labshugan YouTube channel hanggai tini ingka ang vlog kisa sa khaina na manchuka tamni ingke o thanai video ang tam bisi khaina honi samondor bisi vlog rok honi sawa amon bagai ingke ang vlog khaini karan ingke ang tabuk to rumumang tongo college rokri ni bagai ingke ang kon jaga kon thangnai jaga kore ingke nogo le bus vlog khaima na bahai da amon bagai ang vlog rok khaisi kya ingke tabuk ingke ang tini manchuka kisa saje ang haina tongmani aborong na funong nai chamani aborong na funong nai ni wan chukang ke bandor blog youtube di ni shau ke bango dini ke blog ro kisha tu shine ni wan chukata nor ni khano sabaina husing ele nor gas ano hamza ke blog youtube di ni chamani abon ang tini je manu shongoi chawoi amo tamani funong nai ni ang ti ke video ke nor pa esak nai to ni ani blog na ang tam khai je to na funong to nai ke ang kisa mai mi shonga nai to bo tam shongnai ang funong gisa nai negera tam to hinge guys ang omono aluk no nako khaisanai mane mosdeng khaisanai oke pada kopi aluk yang pada kopi omono kisa haino fry khai songnai ke hinge omono ang tabu mosdeng khainya bagi chigon karana nai tong tam hinge chigon hinge se tesa dak di mono amon bagi ang kisa chigon ke khai ruko ngo tabu khapai kha tabu hinge ani aluk boksari kha ruhui tong khata ke ang tabu hinge aluk ni bukur khuknai khukai banda ko binara nai ke aluk hinge ang ke bahan rok thang ju belai ko last day ko chiko te sengo amon phani hai prang again khayo shiri ke aluk no khai ke tabu rawi pe ke banda ko binara nai ke tabu ke pada copyright tongkha amse o tamজন চাকর bungyang ni seo চাকর sitra kisa manus mana sibo inke চাকর hinke bini চাকর sitra phano onek busido চাকর kisa kechung hinke jespon bon naithok tongni bugya do jespon o চাকর sitra mane kosom phanong di bokha bugma mar onek mar tongabo so guys ani moi rawai khatabo ang mosora nai inke tabo inke mosora nai moi ni bagai inke te mosoni ni bagai tulisan nai abon bagai ang bisa kebang ke sai tabo kamu inke moi ni bagai tabo inke mosden ni bagai ang alu mani mona nai kha abon bagai mosden ni bagai ang di tabo inke guys ang tabo mosorai pe kya angge mongke rishu pias tabu ngke ang something nai nge tabu ang mui sanani ready khai pe kya tabu ang mui shang sinai nai tong ni norok tam ki shang ngke ang tabuk shongna ne karai ready khai ka do yang go ani reading kha nge ani karai rong shitra rok ta hindi ignore khai di kisa karai ka samse bada nge omong ke alu nge ang kom ta tabu nge ani amar ready begina nai to tabu ko rin siya tabu ano fry ka hindi tabu hindi ito yung isa luklay rin siya na ito hindi ang kama na itong kama na hindi isa ito yung isa luklay hindi ang tabu mo so din siya ani mo so din ko muna lalo ka hindi tabu hindi mo so din tunggo hindi noro ani video paithak jora na tapong din ani video hindi last is interest nai norok last jora ani video no nai tongdi teba pro interest nanganta
Tabuk hingke an alu bomun ka hingke ba ang tabuk mosteng khaigena alu buasa tamna norong ke muya hingka yang utaba an mui bomun te mutai hingke mui mon ba ke mai jaka hingke ang norong no gan do jamani fonong nai amon bagi no last jora nayen tapuk ti to guys ko ani mui tik lai tai ke tabuk hingke ang sak test khaine nai to guys hingke ang tabuk test khaine nai ko ang hingke to bando opi alu mosneng tabuk ang mai jaka na do nai dong to guys hingke iko tabuk jasnai hingke ang thou ke thou sanai thai ke thai sanai do ani mui no aku jaba saya hingke tabuk sira pula alu mosneng test khaigena man ko pung nek man ko bet thoi na ani ko thau chuma hingke bele kara tam binai abu ka sepan ko bini sida binai na yang lo ke sepan ko ma ko ke sida ni bagi thoi tasai guys, ang tabu musuh yo pura ke pura mayro to cabai ha kisah muslim yo kata apa yo mai maksudnya ke ang ta kisah pore ke gan ro cap nai dam dam ki gan resh khaya bro normal funung nai kita bung ke pura musuh man kisah kok sai neng tunggo Japro angka cap nai apro orang baita sama live nai kita bu kisah res ro hingena nge nai to nor an blog no paya sakhe blog paya ko so guys nge ang tabu gan practice khainai nge khana nge ang blog upload khaisnai khana ni ten ni nge ani jetni reaction khaimani abno nai renai nge nro ani blog no wai shanai nai ta nro ta blog shan mani ani ke boot rok ta himai de ani mokol yang kosa tam nge amo phun mani nge tabu so kisi kok saya woi so guys nge ang tabu chang nang than tongo nge nro hinma no gitar tam ne tam ge fu gya nai gitar tam nai ke tabung nungza ya nang shawo nungza pro bo nungza gna hai ko no bo nungza ya ni bagai ang asen phulung ma ya tabu apun bagai naro na ka ti anon je pro bo nungza mai apun no nungza do nge taba ang cham na ni bagai sne naro khamai to hai pa na asu to uglak mane full to regular tam ni ke ang video khaine bla ang je pro video final to apun no rok nuk manai ke apun odek sir nai do kisah nai ne ta nge ang kisah hai do kok thai rok or kisah sina wo ko koror tham pa no by chance sam ko no rei ke mon ba no So guys, nor nakati ang kasama baru si dulai masuk buj. Tabuk dulai cunde tei pura moza kar samai nor khana chibi tondi khunju kayai khunju kotor ma khawa shin speaker ro tondi ingis khana en khura Jelang pandawo oh menai recap dine oh menai recap ni mulai recap
잡디 사지나 하나보 오늘 그 잡는 오늘 그 잡는 너가 그야 리그나이 가로 주무이 반지 아로코 보트 공기라는 거 파이팅 사지나 하나보 공기라 가자는 공기라 가자는 나라가 그 잡디 사지나 하나보 오늘 그 잡는 오늘 그 잡디 Guys, tabuk ke ang hit chong kai share jam nai norok ni bagai. Nge mai tong di norok. Ani jaya gitu nakat itu. Apa no? Tabu hai ni jam nai na do just try. Try simi khayo do bono jaya nge to no comment chai sari jaya ni do. Apa no? Tabu nge jam nai. Guys, ini nih tabu song to pai kaya norok kena kunju kodo kena pai kena. Ini tabu ang dulai berosa bukanai nakati. Ini kan rok bahai nzaka ani tini nih ang kena to blog subload kena kena te nino se ani gan final. Obo ini ang norok no hai norok cap mani jupuno go ang bahai kai korang go hamiang nai do jaga wo ang bahai kisa ignore. Ang bahai tini nih blog om sujar nang sinai. Belum baca.